Thangcha, ama ihet jing sau hen, Brother Thangcha ama toh chomkhat football lang thua houlimna kahin nei hon ding ahin, ama hi gospel singer ahin, Pathen in amanchah khat jong ahin. Keiho kho a hi, Lowang Sanggol a hi, keima hung na hi, kei jong kana ngaisang mi khat hi a chu, kakimutopi nom ahi in. Chance khat hung um in, tuni nikho a kahung kimutopi in. Chutin le, ama toh kakihoulim ding hi, football lang ana lunglut dan thu a, ahilou le, koi angaisang am. Hilang ho chu themkhat hin dong kate. Kipa umin Brother Thangcha. Amen. Hitabang keiman nang toh houlim ding ahi, kahin titna nangin jong neihin phalpeh jeh a chu kakipah in na. Kahin doh nom chu, nang na past life a chu na, tidan chu na gollhang lai hi nang le football lang a hi lunglutna nana nei kha am? Itia la tailou ahi. Football hi kei jong kana lunglut e, ahivangin genthei akihi jeh in, boot hin choh ding, ahilou le, kichepna a phat hin kaidoh ding ti ho hi, genthei insunga hung seilen kahi jeh in, la lam joh hin kana kihei in. Mihem hi koiham football lunglut lou ding, hijeh chun World Cup ati chu la. Kei jong kana lunglut thou a, hijongle genthei kana hi jeh a chu, kana pehsang jou lou, ahilou le, kana kichep lou ahi e, kati lou hile, kei jong kathanom thou chu. Na la Sakyomik tia nasah khat jong kamu na. Yo, chuchu le chun football lang toh kisai hung hi jeh a chu na jong kichep ma, nana che kha te ding chu hin tin. Ahile, nangma, nana kichep, hiti tournament ho nunga nana kichep ji lai ahi, ipi position a hi nana kichep ji am? Midfield ham, striker ham, defender ham, goalkeeper ham? Kei hi ana kichem chu kahi lou na. Football hi kana toh kha lou, la kasah nunga hi game boot kahin bu bep hi nalai chu. Oh. Hitia chu football ana kichem lou kahi, hile jong football ana ngaisang jeh jong chu hin tin, Sakyomik nati uva chu, kei joh hin team khat kapui a na. Keima kanaopa min a hitia chu, kalunglutna hi apeh lam hilouvin na. Oh. Hiti ho joh chu ana hi chu. Yeah, team management lang pa chu ana hi chu na. Ahile, kipa umin, tua hi eiho na, Kuki society sunga footballer minthang tahtah jong umin, chutin amasanga ana minthang ho jong umin na. Koi hi eiho society sunga hi footballer na ngaisang pen um am? Um a le nahin seipeh u. Eiho Kuki society sunga hi. Eiho Kuki society sunga hi Seiminlen. Oh, yeah. Brother Seiminlen na. Brother Seiminlen Doungel, ama hi kangaisang in ti chu aman jong, tiam football them ho jouse chu kingaisang nama jongle, ama hin lung jong eilungset in chule, ka video jong hi ka la ni sponsor eibolpeh in, ama chunga jong kipa thu kasei in, hichun kahetsun ama hi kangaisang jong kangaisang e. Yeah. Ipi la la sponsor nabolpeh ham? Ala chat chu kahe tapoi na, Ka Khang Hoi Lai kiti ho. Ka Khang Hoi Lai. Na, aban, Pakai Jesu thu jan ti houbung la kasah ho na. Oh. La ni vang hi sponsor khat dinga katep hi a, lunglen tah in ni eipodoh peh chu. Oh. Yeah, Brother Seiminlen, ama jong hi, kei jong mun khat a coaching kabolna, chapang ho coaching kabolna hi, aman jong kithopina eina bol in na. Ama hi mi kithopi lama hi afel in na. Pathen phattheiboh khat jong achang in. Tuchan gei hin akichem hoi jing nalai in na. Adang tuta dia hi ama hi eiho Kuki sunga footballer la dinga hi top jong ahi nalai e. Oho. Kipa umin, ahile international lang ti tin na. Eiho football ngailou ho hung ki debate ahile adang hilou. Messi or Ronaldo. Hung kiti jeng sa na. Akai kai ki la. Messi or Ronaldo. Hung pin cha su jong chu Messi Ronaldo. Khat pen pen chu. Ta chun hung favorite dan a hung pin tha tabang khat na um na. Le nangma ngaisan na hi koi ho hi na ngaisang am? Messi or Ronaldo? Kei Messi ka ngaisang e. Wow! Kipa ume. Messi ka ngaisang na jong sei nge na. Yeah. Kei hi ka mit lhasam jeh in phone hi, amaho kichepna chu phat tah a chu ka vet lou ahi na. Hijongle, athusim u hi ken ka ngai ji chu. Hitia athusim hung kisutna ahin, Messi hi alunglen e. Chule, genthei tah insunga pat a hung seilen, chule ama jong hi mong mong a jong mi vet dinga ana lhasam khat na. Hitabang khat dinmun ana toh in, gentheina insunga kona hung seilen ahi jeh in jong, aman gentheina a khut, genthei ho akhuto thu kajah chu, Afghanistan a Murtaza kiti, chapang pa angaisang na a, Hitabanga ama khuchan a vannoi mi het khat ahi vanga, hiche chapang khat in angaisangna jong khohsah tah a hin gel khat na. Hiche a thusim ka ngaidoh ni chun ken jong Malta ja dinga Messi umna chu kilometer sang ijat hitam. Khuchan gam a jong chu ngaisangna neitah a chapang toh hung kimuto pa thusim kamu nia chun, ken Pathen kakimuna dinga jong Pathen chu agam a ana gamla tabanga kaumna muna hi penthahna jong ana kihebeh lou, hiti muna kana um laitah a Pathen in kachonsetna ho eithalou hela eihung kimupi hi kageldoh in, kei Malta ja le Messi thusim kajah chu kalhiso, ken jong ka Pakaipa kakimu a kakipa dan, ka hero pa kakimu a kakipa dan chu kageldoh in, amani thusim a kon in jong Pathen thu lama hin jildoh kanei in na. Kei jong ka thusim ho hi tulai hi football thu asei in iti hun lang. Tua hi akibol ho jouse hi Pathen thu toh kivetbeh ahi phat na kasei hin chule, ipi ahin na, khangthah te ho football a ithanop u jong kakipapi in. Ajeh chu Psalm sungin Psalm number 106 chang 1, hinkho theng melhoi jin Pakai chibai boh un ati na. Hichun hinkho theng hin mang ding chu koi ham atile, hitabang games langa na, hijongle football langa hung lut ho hi. Tua chu football hin pehsang gu khat chu koima chan drugs langa, ahilouleh ipi ham khat langa ngol lou ding chu na. Ama hi thenna hinkho man ding chu. Hichu Bible thu toh hung kitohna chu, hinkho theng melhoi jin Pakai chibai boh un ati na. Hichun tunin jong nang jong football hitabanga chapang ho boipi khat nahin, kakipapi in, hung khangtou jing un lang, kanam mite ikisun lal lou diu hi Messi thusim kangaisang ahi talhon in, ama jong chu sei dinga, hita chu athusim, akeng ahi ti ta kichai jing ding papi chu, tunia vannoi hetna a um pa hi, mihem hi alunglut phot phot le ilau chun, agunchu a thanom pan Pathen phattheipi amu iti ahi. Tunin ama kon in jong kitilkhou utin, hatah a ibol diu ahi na, tunia mi genthei tah insung kahi vanga, kanam hetna kaum hila kei jong. Agunchu a thanom pa Pathen in phatthei aboh a kimupi ji ahi. Hichun, gunchu le hon Pathen in phatthei abohpi uva na. Na phatohna dinga jong chu sum ngai chu la. Football a chu um chu la. Tua sei million ho bang chu, tunin hitabang ana hi kha hi hen nang hile. Kei iti kithopi ding, nang iti na kithopi ding. Pon thovin lang, thoiun in kithopi tang u. Hichu Pakai lenggam a imachalna diu chu na. Akipah e. Ahile, kipa min, Brother Thangcha hin Messi angaisangna hi Afghanistan chapang pa kimupina kona chu, athusim ja kona chu angaisangna chu um ahin. Messi ngaisang mana chu adang angaisang lou tina jong ahi pon. Chutin le, Brother Thangcha, nang jong kipa min Pathen in nao khat napen, nao ijat thum ham? Numei thum le pasal khat na. Numei thum toh pasal khat napen. Akichaina hi pasal hile kilom in na. Pasal. Pasal hi tulai hung peng cha sung hi football langa hung lunglut jing tan na. Hiche na chapa hi ball hin pehsah ding ham, la hin sahsah ding ham, ahilouleh lekha lampang a jong hi nasot ding ham. Hiche chu nangma lunggel khat chu ni, nangma dei khat pa chu nahin seipeh. Henge, mihem hi idei tamtah um ji, hijongle Pathen in agonpi khat chu um ji ahi na. Ahivangin chapang ho hi ahung let gei ding hi, achapang lai hin apudoh e ti khat jong um a chu. Kei hi kahepoi, football hi kana kichem khapon. Hijongle kachapa football a lunglut dan hi akhoh jongle video clip nan thot thei jongle nan thot ding katin na. Ajeh chu kum 1 le akeh ho ahi a pat a hi ball akap pan ahin. Tu jong chu jan khat hi hung kap intin ball, ball ati chu, anun ball apeh le ball chu akoi a imu chu la. Tua jong chu a imut kon jongle ball apeh a hita chu na. Kum ijat tan nao hi? Kum 1 le keh val, kum 2 nai. Amin ipi ham? Thangminhao. Thangminhao na. Kum, ama hi kum 1 le keh na. Val bet. Okay. Hichu chun tua hi football apeh a na. Hitia hi dukan a che jongle ball amu chu akah hi. Ai, tia chu kahung kon nge lai jong chu ball thah khat hi kan chohpeh a kan dalhah e na. Aman adei val jeh a chu pai umlou a pan e vin na. Lapi ding ahi tia. 900 man khat chu ong. Ai chu akah phat a chu pai umlou kichohpeh ta chu. Hitabang khat in aume, ipi hung ti chu kahepoi. Atia nana ball un nang kachapa khu nan kai hoi kai ve kati chu. Pathen lungset a ama jong hung dam a hung kichep thei a, hung khanlet thei a, football langa lunglutna nei a le, surely I will help. Kipah e, kipah e. Chutin le, kei nikhat ni a kimuto hana, nachapa Thangminhao, ama a ball peh lunglut, thanop dan, na, passion khat nei dan chu, Keiman kagel doh a chu kachapa hi kei jong hi kum 2 le keh ho bep hin. Aneo a kipa keima ball pet lunglut kahi jeh a chu, uniform na. Kei chu Barcelona fans kahi kit. Lionel Messi fans kahi kit na. Messi Barcelona jersey kalahpeh in, anung a hi Lin Messi kajihpeh in, number 10 katahpeh in na. Kum 1 bou seh hin la, kum 1 jong lhing ngam hih lai a cha chu kachohpeh in. Ti chu kana bol jin na. Ken jong tua hi nang hi napotdoh masanga hi uniform hi nao dinga chu khat lahpeh ding present bol ding kati so, katin la, phat ho kilen cheng thei pon na jong gangchel a potdoh pai ding hi na. Na contact number kilah in tin kei jong nao chu amin toh a jersey na, a jersey suit a ding chutin le jersey number 10 kahin tahpeh ding, amin kahin jihpeh ding. Football khat toh kahin tahpeh ding. Kipapi ve kei fans hon jong. Kipa min, nachihna lama na jong hung machal jing in la, hung lolhing jing in. Chutin le, eiho football hen lang, la lang hen lang, ngailu a chapang ho, eiho nam mite dinga seinom themcha nanei jongle, akichaina ding khat vei naga seipeh un. Football lang hen lang, ipi discipline lang pang jongle, eiho bol jouse hi nam natong khat kihi jeh a chu na, nang jong nam choisang khat hen, seinom neo khat ma naga sei. Khangdong te ho, kahinkho chesa hi, kakou kit nom in hinlah kakou kit thei tapon. I khangdon laiya tohdoh lou chu tohdoh lou hi jeng ahi. Hijeh chun nabol ho jouse imumo toumon bol jeng un. Agunchu athanom pan Pathen phatthei peh amu in kakipah e. Kipa me brother.